Hasteo salbrumno thwrwng boyarok kaisa bodol bai tei kaisa bodol choprob laimani, nok huk swbai laimani, malkhung sok laimani patimung patiui tongo salbarya. Omo haino tei kaisa patimung kasui phaikha choprobjakmani patimung. Saimankha Ompi sub-zonal ni chairman Komol Jamatia nokgarni khoroksa Podmomoni Jamatia bai choprobjakha. Phungni damsini hai tama jorao thuma bwsaui achugwi tongma jorao se achomsa choprobjakha. Choprobjaknai sub-zonal ni chairman sakha, jora kolok romwino bo bai nok ganao tongwi tonglaio. Bo bai mungsa walaimung kwrwi twi twi bahai khe aswk kirima singcha khe choprobkha, belai uanakha, saisi maliya hinwi. Bo teibo sakha, laithangnai jora rogo bono choprobmani Podmomoni Jamatia aphuru bono mungsa saliya, mungsa kok sayaui siring siring tongmani hinwi. Yagulo Ompi thanao kok silchaui Podmomoni Jamatiani sakao kwrak majra rinani bagwi koktwma thumnairokni bwskango sakha. Tini 1 tarik 7 mas 2021 ni salmario phungo, phungni 7:30 somoio achomsa ani nogo, ani para wngkha Tentwi kami, ani mung Komol Jamatia, bumung nukjakmani, daknam khe Dev Sodon. Achomsa ani nok ganani borok Podomoni hi, Podomoni Jamatia mungwi ang table o achugwi mwkhang brush khaiwi table achuk tongmani jorao latha kotorma toiphi ano bwthar painai hinwi bo. Kuno ang bai kok bo salaiya, ang matro aiwi bachai brush khaiwi achuk rwno. O somoio ano bwtharnai hinwi latha toiphiwi latha tokha. Ei bokhrogo tokmani, ang bokhrogo hai khe yak bai kisa kaphunani bai yak bai bai abo. Abono ang tamoni karo, tamoni karon wngwi bo ano tok khat phaini phai abo ang sina muchungo tei police ni bisingtwi bono loglogi sasi rwnai wngthung. Bo twma borok bo, bo borok bo na kobor de wngkha na kwkrwi wngkha, abo police ni bisingtwi sasi rwui swngwi bono sasi bichar rwnai wngthung. Tamo reason twi nono attack khaikha abo nwng kuno saide man? Ba bo bai age ni simi kuno personally kaisa sotruta mirok to tong? Age ni, age bo ano waisa bukha abo hai twi o bujak, kintu o somoi bo ang kuno kobor rokno bataiwi wngya walai hwnwi ang susto bai borok bai salaiwi ang kaham khe tongo. Anytime bo ano kaisa samui tongo, omo hai wng tongo. Tini khe bo bai ang kuno miya bo kok salaijiya. 1-2 mas hoite kok salai kaham kheno tonglaio, kuno walaimung kwrwi. Kintu tini achomsa bo phungo ano tamoni bagwi khaikha abo ang tabuk bo saimanya. Abo bichar ni bisingtwi abo saimano. Tai kaisa swngmung hwnkhe, obo ki political level o kuno thangnani nini uansukmung ta? Political level o to bo kok tisaya swkang khe. Kuno ang sai swmale hai se akromon khai phaikha. Hingke jera walaimani tamoni bagwi nwng hai khaikha hinwi samani pore kheno bo last o lwisi chairman, lwisi Tipra Motha, lwisi party, nwng abo kuno khaimaya ano abo hai rok bo boni khuktwi kophro kha. Abono ang sakha, abo party o ta wngdi, tamoni matter no ano akromon khaikha, abo salaini hwnmani. Kuno saboni sujok kwrwi da rok, sapholok, godal twi aphuru ano, ani nok poribar no ano masai ani family tei ani bongso no poito bo akromon khai omo hai wngkha.